Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы улӕфӕн бынӕтты батуттӕ цы уавӕры сты, уый. Фыццаджыдӕр уыдысты, сывӕллӕттӕ сӕхи кӕм фӕирхӕфсынц, уыцы комплексты. Ӕхсӕнадон уӕнгтӕ разыйӕ баззадысты конструкциты хуызӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц. Ацы ран басгӕрстытӕ арӕх фӕцӕуынц. Дыккаг бынаты та бархионтӕм сӕвзӕрд фарстатӕ. Батуты цы хызтӕ уромынц, уыдон дзӕбӕх фидаргонд не сты. Ацы центр ӕрӕджы байгом. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сӕм ис, фӕлӕ сӕ цӕстдарӕн мадзӕлттимӕ нырма ничи бабӕрӕг кодта. Комплексы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт уайдзӕфтӕм дӕр сӕ цӕст ӕрдардзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнг Тезиаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ пайда. Сӕйраг нысан у центрты цы сывӕллӕттӕ вӕййы, уыдоны ӕдасдзинад. Раст конд куы нӕ уа, уӕд сывӕллонӕн йӕ бон у исты асӕттын ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад бафхӕрын ахӕмтӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ цӕмӕй исты мын ахӕм диссаджы йед уа, цӕмӕй ӕргом фӕсивӕдӕн сӕ бон мӕнӕ се нӕниздзинад бафхӕрын уа, ахӕмӕй ницы федтам. Мӕ бон уый зӕгъын у, ӕмӕ сӕ куыст куыд кӕнынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм бынӕттӕ дӕр федтам, кӕцытӕм нӕ зӕрдӕ хсайы, кӕцытыл ма хъӕуы бакусын. Нӕ зӕгъинӕгтӕ загътам хицауадӕн, цӕмӕй сӕ сраст кӕной. Ӕмӕ дарддӕр иу хатт ма ӕрбацӕудзыстӕм ӕмӕ фендзыстӕм, куыд сраст кодтой уыцы бынӕттӕ уыдон.